ke tlo itsa ntho e rileng ke ha isimolola ke kope sehela mo putegong ha ba losika ba ntse ba atamela ha ba losika ba ntse ba atamela ke kope sehela mo putegong a gongwe tle ke bue yana ke re mone tlotlo ya gago ya bohelo sela seo ha re sopela ntle le balosika re kopa putego eme ka maoto ka tlotlo phuthego ya me sealala ke ke re marona ke o tlile phuthego a re bothologeng re khantlungale le borara re go tsa kgaitsedi ya rona sentse re nguna ka sehela seo ha bagolo ba ntse ba atimela
a re tshware yalo Jerusalema omontsha o nnetseng ruri a baopedi ba ba emfele ba go amogele wala soro a sa tlholeng e le mohumanegi gone ao ke o nne le tapologo e nnetseng ruri naya tapologo Kriste go batlhanka ba gago le baitshepi baitshepi ba gago ba go senang bobutsana le tlhokofatso le fa e le go sisa pelo fa e se botshelo jo bo sa fitlhing wena o esile yo o sa tlweng mopi le modiri wa motho mme re ba re shwang re dule mo mmung mme re tla boela ra leboga ha re ntse re opela temana a sehela borara ba shebile gore a se siame sehela Phuthego ka leboga Phuthego bagolo ga ke le batho go kgadi a petse pina ya rona e ka re e bokoa ausi wa ka ne le motho le pina ke utlwa ka letlhakore la mehela ka la moja me e tantse koba ntle le go senya nako ba gaetsho ke re sa ntlha ke re ke a leboga Phuthego ke nna Moradisi re David Mekwa ka go ntle le go senya nako a re be maoto bagolo re tsena ka gangwe hela mo lenaneng la rona lo ka nkina na bogometsing bagolo ditilo makawana ha ba dutse go ditilong go morago ka ho ba shebe ba bagolo tlhao morago tlhao gongwe ba ba maoto ba le kana le nna yana robe maoto baruti ha ba le teng ha ke kgetholole gore ke kereke ke bona ba ba rarola morago gaka
lo atemele kwano lenaneo la me go gongwe le tla nna le diphetogo tsa ena gongwe le tshware mananeo a ntseng jaana ntle le go senya nako re tsena mo tirelong ya phitlho ya ga tshiamo lenaneo ke neilwe Jacqueline Ejang yo boneng ka lenaneo tsamaiso ke a leboga se lenaneo tsamaiso ke neilwe Jacqueline Ejang yo boneng ka the 6 tsa kgwedi ya borataro 1976 a tlogela botshelo jo bo kahano ka di 28 November 2022 o fitlha ka di 3 kgwedi ya ka di 12 2022 lefelo Moshwana mo lenaneong la ka ke buile yalo ke re bana ba kwadile me mantsimane ka jalo ke moruti a ba re naka tsena hao ntle le go senya nao ka sehela ha ka re lo ka tama ka tshone botelele ntla go ra ka re se tshwara jalo ke biletsa kwano pele puo ka moki me ka go Ejang Amen. Puo ka moki e balega jaana. Mama o tshimolotse go bobola ka August. Nako ewa ke ne ke santse ke le ko sekolong kwa Gauteng. Ke ne ka tswalela ke go tla go nne bolwetse jwa gagwe bo ne bo tshimolola go gakala. Re tsamaile dingaka re batla go tlhaloganya gore sentle ke eng. Ke ile gae kwa Morokweng. Go tsena ga rona ko Morokweng re ne ra muisa ngakeng ya Sekgowa e leng ga phologolo e ne a re go bua ga gagwe koa re ne ra bona o kare wa siama ra dula jalo le ene ntse re bona gore wa siama morago ga dibeke di ka nna pedi a tshimolola gape a lela ka khupelo ra boa ra muisa ngakeng ko Ganyisa mme go tsena ga gagwe ko ngakeng e ne ya mo romela Phatsima gore ba ye go bona gore bothata ke eng mme go ya koa thuso ga ra bona e kalo ra boa ra ya Vryburg kwa ngakeng gape mme ngaka e ne ya moromela ko jo morolong o dutse beke koa ka ya go motsaya Monday dingaka di bona o kare wa siama mme go boa koa re dutse lene 3 to 4 days a siame mme bile a buela ko godimo ke re wa siama mme Friday ka tshimolola yalo gape a re wa hupela ra ya clinic ka Saturday mme Sunday ke ha santse a bua hela ka khupelo Sunday ewa ke ge re lala hela yalo mme Monday ka bo 3 phakela ke ge a le West mme ke ha botshelo jwa gagwe bo fella foa re robalele ka Kagiso Mfanaka re tla dula re go gopola ka mehla
Dikiredi tsame ke dijo tsame bosigo le motsegare ka batho ba bankgoba ba thaba re modimo wa gago ka ya go leboga kago ka sehela se se latela ha ke re sehela phutego ha ke re temana tse pedi ka re ke kopa sehela ke tla be ke biletsa kwano pele ke media moagisane e leng Re Sam Lobelo. Puteur ka dumedisa bagaetso ke maagisenya gambe maago mase yaanong tota gone ne ke tle gona maagisa ka nako e telele yaanong wa yi go ntselalo maago mase ne ke kgona go ka go wena go motsharinyana ha ke tsena go wena ne re ka re busang sentle ne re gaselesa monate abantira kopi ya tin ke no ba gaetswa mo maagisanyi wa ka yo nako ngwe e bile gore ke tla go ena ke tla go ya ke mona e mo khone ya haele ga e mo je kra tsetang le tratanyana ke mo ga tura ma go matse a ne ka thumbukile le thola metsi janje ka go hapa tshupunyana ra hapa ke ne ke konta yele ditanyele le tshupo ke ke mo hapela mo mago mase ba ga tsone ne re pisa le monate ne le magi o sia mthata ka le boga ba gaitso ya no re tla reng ka ga dilo tseo ka ntlha gore modimo o le khatleng ya rona re lebelo ke a go leboga ha ke batle go senyang khona gotle ha ke go patemana sehela ki ikuela gape ke a ikuela gape ne ke tla gore o mfila o ka timela kwa go ngwatla go nna ka re ke gongwe ke re ke moruti ke re ba ruti iseng ba ha ke re ba church ke re ba ruti tlalong ko ka meng ha morao ga ka thoko ga ka ha ke go patemana sehela ya go lebo go mfila temana sehela ka ke biletsa kwa no pele puo ka tsala mme bi lwabi bagolo se tshwara pela loma gongwe lo tla bolore
ro ka re o batla go bela sehela se stelela bagolo ba ka rena le ko motseng wa rona wa chacha that's why ke re ke ai lotolosa ke go gana kwa ga moruti mona go etsa heditseng pelo tla ba tsa tsola hela pelo o mfila na botsala go bona ke nguna khalantare se ka opela ke re tamana tse pe ke khwanya yana ke khwanya yana ke mo tlhalosetsa le ba rona ke o haole ke ena ntse re ka re ke ai lotolosanyana ka sehela seo ke bueletsa kwano pele puo ka tsala maybe lwabi ka se lebogela sehela seo marona bopa go ntsha sa me se ao modimo yo tletse tswaro ke tsile Bashola botlhe bora molo munyane bora ijang bora muthiba khomo phuthogo ya modimo e heletse ke rata go lo dumedisa amen ke tlile go bua ha jaaka tsala ya ga ke neilwe mme ga ke tsala ya ga ke neilwe ke ntsala e ke neilwe ke ngwana malome
ke ko ke isang masolo gone ko gara e jang. Amen. Phuthego ke tshogile. O ka re ga ke itse loso. Ke tshositswe ke loso lwa ga ke neilwe. Mara ke ntse ke itse gore ke neilwe wa bobola. Mara moya wa me o sa dumalane go nthaya gore ke neilwe o tla shwa. Amen. Ke neilwe yo e ne le tsala ya me e santse le tsala ya me ko robetseng gone ngwana malome. Ke tsamaile le ene sentle re godile rotlhe mo kgotleng ya ra e jane le ke neilwe. Ke le motonnanyana mo go ene a le monnyanenyana mo go nna ebile gape a le rapo le khutshwane nna ke tlhomogilenyana ebile gape nna ke na le mmele o montsi. Re tsamaya le ke neilwe re tshamekile le ene go gara e jang ra gola mmogo go hitlhelela re kgaogangwa ke di-love tsa rona. E rile ha re kgaogana le ene ka be ke tsewa ke rrelwa bile ke le lekgarebe. E rile re santse re ntse jalo ke neilwe a tsewa ko gara Vitsentemba a ke re ka re ke tshogile a tsewa ko gara Phaketsane e le moroba o mabele a sisitseng. Ha nako e re neng re nyalwa banna ba ne ba re lwela ka gore re tsetso re le bantle. A tomola ko gara Phaketsane ka tomola ko gara Lwabile a nna ko gara Phaketsane a ntshiwa ke se se neng se montsha. A boa a tla go tsamaya mo strateng tsa Morokweng a ntse a dikologa a bonwa ke lekau ko gara Molomonyane. Ha ise ka mo senyetse matsatsi letsatsi le o neng a mmona a bona kgarebe e segegileng e ntle. E rile ha ke neilwe a sena go bonwa ke rre Molomonyane e le lepodisi a tlhomogile jaana a nthare ngwana ga re kgadi ke na le motho ke na le rre wa lepodisi ka re ke neilwe ka go bolaya lepodisi a re mara ke a morata ka re mannana a re ke rre Molomonyane ka re re yong ke tlhola ke mmana a tshwara batho ha ba tla lebile motho a mo tshwara jaana mo gale ra tshoga tlara ke ne lo tla go bola ba gore mokhutshenyane ya o monnyane jang a re mme ke a morata itseng tsala ka morate mme a morata ha se go nne matsatsi ape re Molomonyane a ba roma ba re Molomonyane go gara e jang shaba ra re gora go tloga a se kgono go tsena ko le bogong. Wa itse ke neilwe a mpolella dilo tsotlhe go le monate mara ke sa itse hela gore ke neilwe o ka tsamaya ntlogela. Wa itse ke tsamaile monate le ke neilwe e rile ka ngwaga yone e re mo go yone ka December ka di 27 ke neilwe malome a mpolella re sekgolo malome le rakgadi ba re batla go kgwetsa ke neilwe mo ise gara Molomonyane a o sikana ka gore ka boda semane ka re ke a go kgwetsa moroba ko re gape ke tsa ke tsoga ke re mara ke malome ka re mara ke aya o itse kana ka goletsa mabele a ka le re ra tla re letsatsi le re tlisa ke neilwe ha go ne gona dipula go le monate mo moshwana wa itse re ha re tsena ha re tsene pele ko kgotleng e tona ya ra Molomonyane go ga mmemma Molomonyane ra tsena ha ra ntsha dilo tsotlhe tse bagolo ba neng ba re di romile ke ipheteleditse pele ntse ke re ke gape ke re ke shao Mlomzanyane ke re mara monna ena Lomza gore go le monate hela ke re ke a bua a ke re yanong gape e ne le bontsale ka ha mara gape ke romilwe ke bagolo hela re ke re ke a bua ke re Lomza lo sale sentle ke ne lo ka re tswa wena ke re he go bua jalo ke mogagadiwa ao a bana
tla be ke re ke neilwe shaba lo sale sentle ntlheng batho bangwe di hai protect nitle re ha re kopane le ke neilwe tlolang tsa re ba lomeletse ke re gato go mpiletse malome wa ka a ra itse gore ke malomago ke re ka itse man kore ke tsamaile le ke neilwe gole mara ha ra tsamaya mo tanseng le ke neilwe kgoro ya tanse se tsamaye re tsene le ke neilwe le go ya mahastrateng basadi ba re iteela banna ba bone ha se go tsamaya go nne jalo re goletse mo teng ga ntlo ya rae jang ra tswa go nna go gara phaketsana itse tsamaye ke tlo go ke neilwe o lolele mosadi mongwe a strata go gara phaketsana a boatla go tsana mo gara molomonyane ha se bike 10 months yo ntseng ha se bike utlwe go te ke neilwe o kharebengwe ya moshwana o kile ya mahapela ga yone o na o le moa ngwana malome e le motho o lekalekaneng a le lorato a rata mongwe le mongwe a go rata sa go itse kgotsa a go itse selo se se ntumedisitseng ke gore e rile ha ke neilwe a tsena mogara molomonyane a itlhanthare malobile a re mmago molomonyane a re ke mme o motona a re mme o le o siame gore ka itumela thata ka itlhala ke mmona a ratile ha ke ne ke motlogela ha ke ne ke mora ke re ke neilwe o sale o tlhokomela mme molomonyane re mo shebetse mo go wena mara ka mmona gore o a dumalana nte kwa ke neilwe o dumalana di o disirela mo gonna o dumalana gape gore re go lekana ke bikeme ha ke role diborele anke ke role diborele matlho a me a mahebile go lala ke neilwe ke go pola lomza wa modimo ke ane ke re lomza mme a tla sara ga te re tla bereka yang batho jaga a bana jaanong ba gaetšwe ga gona mahoko ape a nka senyang ke rata go raya ba ra molomonyane le ba rae jang le ba ra mothiba kgomo ke ba raya ke re sehela sa kolontone sa re ga o naya ga o tlosa o molaodi yo o laolang ga o ka ke wa timela mo go tsotlhe tse o di dirang ke rata go raya lomza ke moraya ke re ntšhabatlhe lomza itse nkontšhela ke rata go raya lomza ke moraya ke re a sale ha le bana ba gagwe a sale a rapela ke neilwe o ile go rapela Jesu e rile ha ana le barutwana ba gagwe a na le Petro le Jakobe le Johane ya ra le mo tseleng mo loetong a ba tlogela sekgalanyana sa bokolopelo jwa leye a tlhatlogela ha thabeng a ya go rapela e rile ha boa kwa hitlhala barutwa ba robetse a ba kgalemela ka bogale a re a lolo se ka ke lwanna le nna metsotsonyana ka gore loeto lwa me lo tlhakatlhakane amen jaanong ke a go leboga moradisi mogala mobile wa ema ke a go leboga rra ke a leboga utlwana amen ao modimo Litho le sa di bonang tse tsebe e sa di utlwang ke tse di sa tsenang
ke tse di tla tsenang mo pelong ya motho. Ke a go leboga Malwabi. Ke ne ke tla go motla khutla nna ke go dula mo setulong mangwala a kgwetla ka temana a segela ntle le go senya nako Phutego. Ke lebogela Phutego e tletseng ka motlagana wa Ramolomonyane wa Rainno. Ha se ke utlwe phone e beelela ana se ke comment gore a di be go silenteng o re di timiwe a di tsamaela ja le go mabitle se tshwara ya lomma se tshwara ya lo o ka tso sentsha ntle le go senya nako e ka re tla bala thata ha ke biletsa kwano puo ka ba Ramolomonyane ka re Pecten inno are se tshwara ya lo Phutego bagolo ba me dimentla switch off la me ke itimile ha ke go pasehela se mana maruna na sentsha ke biletsa kwano puo ka ba Ramolomonyane e leng re Pecten inno ha ke re phone e lele Yesu kimbulukiwa unayesibopela Yamurata oantata uneilebopela Yesu kimbulukiwa unayesibopela Yamurata oantata le nna tla ke re go mo tsamaisa tiro wa letsatsi le go baruti le Phutego e tletseng e tlileng go re tsamaisetsa mangwane ha ke romilwe ke ba batona ha go nna dikgosi tsame kgosi ha e go roma wa taboga bone ba gone ha jaanong ba re re tsamaele ha le ra rena kgakala yana re itse gore go tsamaisega ya mo gae ha ba re ngwana dikgomo ithute molodi o gopole motlhamalata ile jaanong ke eme ha ka borra le gae ke lone le Phutego wa Modimo ke le gae la ka le ke rangwane yo ha ke le ha ke ha gae ha mangwane o re ganne Phutego wa Modimo re amogetse mangwane ha ka December mo ntlong e hae ko morago ke gopola gore ke dile ka tla ha ke mo Jesenala e le go tla gore ke re a itse le gae le a itse batho ba le gae o nkganne ke ne ke na le ene ke ile na ra ka itlhela rangwana seo a re o tabogetse ha morokwe ke tlhotsile ene ha ke dutsile ene go bohelong ke ile ka tswa re dutse ha stupung ha jaanong ke mmontsha ke re mangwane ha ke le ha ke ha gae mme magaya ha ke bo manghale ke ha gae ha Ramolomonyane jaanong ha go tsalwana re gone ke ha magaya a tsamanga a ya ka hale ko one a rona a gotlhae ke re ke mangwane a itse le gaela la gago mo gae ka gore o na le mogabone re mo amogetse tota ka diatla tsepedi jaanong mangwane o re ganne ke o tsene ha ka December November wa re tlogela o re tlogela ise a itse batho ba gagwe
mme thato ya modimo ga e diragala tšhaba sa modimo re tshwanetse gore tota re gomotsege pele re gomotsegileng ruri ke ne ke re jaaka ra legae le bana ba ga rangwane ga le mangwane ga ne ke re kopa gore ga ke re ga ke batle gore ga re tswa ga re botsana diputso gore mme bana bone ba kae ga ra ba bona jaanong ke ne ke re hela ke kope bana ba ga rangwane ga ba tle ba atimile ga ke ba bontshe setšhaba se se gase gore ga re tsamaya re be re ntse re itse gore re tswa ko phitlhong ya ga re molomonyane mme bana ba gage ba gone ga re ba bone ke kopa hela gore ba atimile ke gore ke ba bontshe phutego e tletseng ga e bana ba ga tse ba helela Stompi Amen. Puti wa modimo. Bana ba ke bone ba gare molomonyane le mme ha mangwane ha. Tota nana ke mmitsa mangwane ka le rangwane ke mmitsa rangwane tota. Ya lo ne ke re ha re le ntse re le mo gae le ha re tswa le ko mabitleng. Ha re ba bona le ha re le kae re tshwantse gore di itse gore bana ba ke ba gare molomonyane. Tota yone tota ga rena re ke isa gope kgakala ke re go diragetse thato ya modimo e diragetse modimo re na le diphologolo le tse dingwe mo go rona tse re nang le tsone ha re na le tsone ya re a re lebeletse gore mo nakong tse re mo go tsone tse ha ke na le lekonyana hale ke na le potsane hale ke itse gore mo nakong e re le ke tlabe ke tsaya ele ke dira sengwe ka yone bana ke ya monate le bana ba me jaana re tshwanetse go itse gore modimo ke modimo re bana ba modimo re batho ba modimo o re beile mo lehatsheng le go tla go tsamaya go tse ne tsa lehatshe mme go bohelong gone o tlile gore tsaya a re boela gae ha gone re tlile hela go nna re tsamaya re itsane go nna monate go bohelong modimo o tlile gore bitsa hela a re boela go gae re a go dula monate tota gore se ngitla mangwane le ha se ka bo khopang hale gone jaanong ya re ke tlo ha ke be ke khopa le ka sele le hale hale a go wela hatsi mangwane ga e go utlwa botlhoko mangwane o hodile mangwane ga ke tla tlhola a hupela o hupetse botlhoko khupelo yo motho setšhaba sa modimo go bohelong o dutse o hodile o tsididi tota o go magodimo mo na le ba ba go magodimo mo na le ba le sika di tsara le bomme ke ne ke reka gangwe o phetsego ke sa senye se sepe se ke sa batho go senya sepe ke a leboga ka go leboga ra le gae ga ke senya ke no go bua sepe ka go leboga mongwaka ka temana sehela putego ke na le ngongorego ano ke a ngongorega ka le tsogo la mela khala la molemo pina e tswela ka ya no ke tirela tshwetshwe ka gore ke nna motsamaisi re ba ntshitse ka tsogo la mela kolopo ke bona o tshwere dira yalo ke re ke biletsa kwano pele puo ka ba ra e jang e leng Shadrach e jang
waka ore moya waka ore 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 my soul say yes, my soul say yes, say yes, say yes. Ke a go leboga motsamaisa tiro. Ke leboga le baruti ba ba ka thula ke re ke a leboga ba gaetsho. Ke motho ke puenyenyane ba gaetsho. Ke buiana ke leboga se ke se nthuse ke matlho tla nthuse ke batho ba modimo. Matlho tla nthuse. Yana ba gaetsho ke re le phutego ya modimo ya hae ke re mo misi wa mararo ke a idumedisa. Bagaetso ke tlile go bua jaaka ke emela jaaka go bua ke bele ba raejang ka puo ya batho ba ka ga raejang. Ke na mahoko a mantsintsi mahoko a ka ke gore ke tshositswa ke leso ga ke etse motho la eme ke tswe ke leso la ga ke neilwe jaanong mo botshelong ke rona ha re tshidile ra bona lekau le tsena kwa raejang ra tla re tsela ngwana mme ngwana yo ha sna mo tsa mo isa mo kgotleng ra mo le monyane le nno ba ka ba agisana mo mme ba ka ngwaga wa go heta 20 ka re mo kisitse ha jaanong re ha morobanyana o wa gaetso o na le ka wanyana le khatla bolwetse ke thuse ke bolwetse ke bo matla thata ke kile ka kopana le morobanyana a mongwa ke o ke misa mongwa ke ka gore ke ngwana mongwa are rangwani a ise ke a lwala ha le ntlhole a tla ntlhola ke tla ntlhola la phitlho hanka ma maikutlo go santse go nkamile maikutlo le gone yana ka gore le gone yana ke hare ha morobanyana o ne ko robetse ha o tsidihetse o tsididi ba gaetso ke ra gore mme ne re santse re lebeletse gore mo ka gaong ena ba yagile botshelo bo tla tsamaya go ya pele mme ga re a tlhoboga le gone ya re yana santse re bona gore re modimo a re etelele pele botshelo bo ye pele lorato la modimo lo nne le rona ka mahoko ao ba gaetso ke ra gore ke fologile o se ka wa gopola maleo a me le bokao jwa me o nkgopole ka fa boitshwarong jwa gago morena le modimo ga go leboga ra ija ka temana a segela ntere totoba jalo tlabe ke biletsa puo ko pele malome Sesel Mothiba Kgomo ke a go leboga mma ke nna mokgweetsi ha o kgweetsa koloi ha o sa e tshware steering ya go baya fera mami se ka latela tshela seo tlola ka seo ka re ha ke biletsa go mongwe gape tla ke kopa seo sa ntla malome
Dumelang Phuthego e ha ka timelo a ka etsa tsere kgotsong ke leboga motsamaisi a nne le tirwe ka go tla go tlhoboga tota se go leboga ke go tlhoboga mashori nna ke wa Ramothiba Kgomo ke neilwe ke setlogolo ke mongwe wa ditlogolo tse di goletseng ko gae tse di godisitsweng ke mme ke mmelegeng ha go tla go nna kana ke utlwa botlhoko ka go nna ke mokgalaje ke re ke bone ba tla sala ba mphile yaanong matsatsi a gompieno re tsamaya batšha ba re etelela pele bana ba re etelela pele ga re tlho re itse mme tse tsotlhe ra ditswe ke modimo rona mo lefatsheng mo ga re baatlhodi ke ena le sentse tsotlhe tse ke neilwe ke mmone maloba go bona ke mmona ke a ritang kgonne biega ke malome o bosilo nna ke mo mang ke re setlogolo a o ka tla setrata ga furugo re phito bila ke mo mang ke sa mo sheba o ntha re malome re ke bobola ha ke ja mo sheba mo matlhong ga ndetse setlogolo ha itekana ga ke mo itse ha itla ke la tlo ke le ba gamasho ga itekana ga ke mo itse ke a utlwa gore ha motho o bua mahoko ene tata ke na setlogolo se se maaka se or se maipato ke ne ile maloba ja re hitileng na mmema re malome ke isiwa go gae go gaka ene ke batla wena ka mabaka a sa gone go alaola ka mara ka setlogolo ke ratile go kgonega mara kana kwa makgowa hanka se khone ntla go bona mona go yetlang ka gore ditseng di tso botlhoko go ba sa itse re motho o tla tsamaya le ke re nyana go e gone setlogolo o sentse le mbotshelo le na ke le mbotshelo ntla go ga gago go tlisa botlhoko go tla kana go entseng ke yana ha mme gone ka tsa malome ke re mashori ke a bone go tswa bonnyane ka tsene go roma ngwana le gone ke mashori roma setlogolo gone ke mashori le konta le a mangwe gape a madi ao lo ntse ke ana la na se ka kotla mara nna ntse mokhatsane nna ke batla ya lo mokhatsane ntse mokhatsane a sa kotle setlogo se se betloko ke tla nna mokhutsane ka mantswe a rialo a ntseng jalo ke tla buela go morago amen ka go leboga malome la sa bua ka mashore gore mo konne malome go re sa go utla malome a dikope temana se hela go ngotse pedi ore tse tharo ke biletse mo counselor ha ke tsora o te ha me makumile ha se gongwe ke medite se hela ke a leboga Phuthego ke a leboga e na le maoto a le mane me ya khopa ke go pasegela Phuthego re biletsa kwano pele mo counselor
Ke a leboga moradisi ke re sa ntlha ke dumedise bogosi gonne mo masepaleng wa rona re busiwa ke bogosi ha se lehatshe la masepala ke be ke dumedise le baruti ga mmogo le balesika le ditsala ba Ramolomonyane le ba Rejang ke re tshidisegang ga ke me makumile ke re ke bankanye gore le ska la re ke o buang ha ke makumile lebaka la gore be ke eme ke gore mo counselor ke mo counselor gotlhe mo ebile especially ga o lemoga go le gore makgorona ha teng ka gore re na le mabaka ba gaetsho a mantsi a harologaneng ga gona gore makumile ka tlhokala go nna ha a sa tshwarega yo o buang yo ke counselor Moagaesi ke senior ga makumile ko masepala ke mayoral committee ke chara portfolio ya planning and development so ditlhako tse ke di rweleng ha di ntekane ga di ntshubi di ntekane lebaka la gore ke re di ntekane ke gore le ene mme makumile ha nna le ha ke sholo ile gore ka bua ka keneilwe ka neng ka bua ka keneilwe ga ke sholo hele ke neilwe le Ramolomonyane ke nna mo counselor wa bone le ko ba vote leng teng mo ngwageng o hitileng ka di 1 tsa November bana ba votela nna ke ka mong ke reng ke eme ha ke itse re ke emetse batsadi ga ke na mantswe a mantsi ke utlwile botlhoko ke amegile mo malobeng ke founetswe kwa Hoski ba ke bolelwa gore Hoski ne le ha tsoga a batla ko gae ke be ke tsa matsapa ke a go motlhola ile ha ke tsena bitlantare he wena mo counselor nyana ko wena hela ha ke ema ha bonna di tender lo jalo le bosi hela rona lo re batla hela ra go lo votela a re ke lapile man hela ka o re wa ntshapota go batla maemo go nna hela ka o re wa ntshapota re ke tle ka mae ha ke batla go nna mama e man le nna ke batla go nna mohumi wa treshe ke mora ke re he ke neilwe e tsana no motho wa moshwana o tlholo nna mo morokwe o batla ditendera mo morokwe nga re itsetse maka votela mo nko moshwana ara ke re kwana no nna la ntelekisa mo re ke go votela wa jewa ya no ke go vote se no ya no ntho re ke moshwana a re ka ro ne ditendera mara batsadi lo se le setlhogo le botlhoko ke re hela ke re tota ke a go leboga Ramolomonyane gore go molemo gore Hoski neilwe a ba itsamaela a isane le lebadila gago lebaka la gore ke buana ke ka gore bomme ba tlhokofadiwa ka hantle bomme ba tsamaya ba bolawa ke borre Ramolomonyane le police le bosilo le bogale sa le ke mo itse ke le ngwana ke tsana sekolo go ene Flail Station Commander hela ha o bana police ba no tlo go ke Molomonyane bana ba sekolo tla basia so ile ha ke utlwa go Hoski ne ile nyana ke Ramolomonyane ke re ja go senyegile ka gore hela ka go tie police van re itse gore ke Molomonyane go itla la ba tla ba ya morokweng ba bo Foster Soup ke batho ba ileng gore ke goletse mo tlase ga bone ke ntse ke moitse tota Ramolomonyane re ka ba re kgona ka berela re tota ena tlhole le moagi wa moshwana ke moagi wa morokwe re mo itse botoka go gaisa batho ba mo jaanong ke sone se reng ha ke bua ke be ke utlwaele gore ke tlalelwa ke mahutsana ke Ramolomonyane ba gaetsho Hoski neilwe ga ana le badila gagwe borre ba tlhekafatsa bomme re lwa bosigo le motshegare re re borre e seng yalo puo ke a molomo gompieno yana go na le bomme ba ile gore ba hitliwa ba tlhabilweng ka dithipa ba gaetsho bomme ba boga Hoski neilwe o robetse boroko jwa bohelo borre
sireletsang basadi, sireletsang bana ba basetsanyana. Bana ba basetsanyana bosigo le motshegare ba rapiwa. Bosigo le motshegare bana ba rona ba tlhabiwa ka dithipa. Sireletsang bomme because basadi ga ba so mo lehatsing. La lo ka tla go sheba harare ba le batho ba haba 80% attendance ha mo phitlong ke bomme. La ha go no go hitliwa rre le ra go itlhela ntse le bomme. Gore bomme ke bone ba tshwareng lehatsi, ke bone ba tshwanetse go tshwara moruo wa lehatsi. Ya no batsadi ke rela ke re ke utlwile botlhoko re le masepala wa kagisano molopo re latlhegetswe segolo bogolo rona ma African National Congress because o se ke neilwe o ne a mvotela ka kepesa ANC ya re ke batla gore o go re busa ka African National Congress ko masepala. Ya no re latlhegetswe tlhopho ya rona e nngwe ile mo ngwageng o tla mo ditlhophong tse re di lebileng tse di makgwakgwa re tla ba re setse re lose vote ya e one ya go se ke neilwe ene go tlhoka nomoro e le nngwe hela yana go tsenya mo kotsing mara ke tshepa e bile ke nna le tumelo gore bana ba gagwe ba tla tsa mo go rona le kosi a ke go leboge moradisi yo tlotlegang ke leboge batla phitlong ya ga mme ke neilwe e jang ke leboge botlhe ba ba leng ha ke ba lebogo mo maineng a mararo a morena wa rona Jesu Kriste amen ke tla simolola go bua ka kgaitsedi ake e ne le motimedi o na timetse ne ntse le mo tšhatše pele mara ba tloga timela go timela ga go diela ka re cos mo gae ke be ke kopana le ene ke mora ke re kgaitsedi ga di bere ke jalo ke hala ha wa timela o nka timela re ba akanya dilo tsotlhe gore o tsene mo tseleng ya modimoe ga iseng ka ba nkisi kwa le kwa a ba dumalana gore ke tla dira jalo ke re ke tswalla ka mago pele ke leboge ke re ha ke na le ditšhetšhe wo dine tsa me ba ba ga godimo gaka jaanong e tla re ga ke bua magoko ga ba tla tla ba tsa ba isa ko go fatere ke re ke na le mme Mashishi ke na le mme Sithole ke bone ditšhetšhe wo dine tsa ka tse mme kgaitsedi ake o ne a baakanya sengwe le sengwe ka a nnela sengwe le sengwe ka ipona ke le motlotlo tota ke re ene nna ka gore ke bosilonyana ga ntse a nkisa kwa rare rona le ene ra omana mara ga re sena go omana dio jotlhe di a siama a ba ke be ke a go mo tlhagisa ko kerekeng dilo di be di siama ko kerekeng morago ga teng a ba re a itse mekgaitsedi ke na le bana ba babedi ba sa kolobediwang ka be ke heta ke tshema ke ya go ke bolelela ditšhetšhe di be di bolela fadere e ile a fadere a tla mo a ba ra re nya ha ke tla ko kerekeng ele ya St Mary's bana bao ba siame ke tla ke ba kolobetsa ka nnete go ne ga nna hela jalo e rile ha bana ba ba sena go kolobediwa ke be jaanong ke tlopela ka go mme ka go squeeze ke ra kgaitsedi ya ke mora ke re hanga ke lwana jaanong yo mongwe a nna ha yo mongwe a nna kwa mara be re bua le ene sentle la go bua le ene sentle fa dirile ene ka ke fadira ba re a re bitsa gone ya ha re sena go kolobetsa bana ba a ba re bitsa ra khabe string ne rena le ba ba golwane a itlha bua tsa sekereke rena le ene mmeyo a ba a dumalana gore ke tla dira jalo le gone ke ne ka ikutlwa ke bona gore ke motlotlo ha ntse go ile jaanong nako ga kolobetse nako le nako mo kereke o na le nako e o kolobetsang ka yone a ba re bolela gore no ke tla go kolobetsa go na le ba ba kolobediwa ke be ke tla mo go ene ke tla go mmolelela ke mora ke re fa dire o tshwanetse go tla ka go rona tsa go kolobetsa a ba nthari ikete pele sisdo ke be ke gore ke sa omane ke sa etsetse ge ke re go ra gore go santse mo wa gago go
go bo go nna go ya jalo ene ne le motho yo slow o na iketlile mara e ne se motho e reng ha o tla mo go ene o bua ka tsa sekereke a ba go botswa wena o se mo wa ga go se monate ba gaetso re ba rongwa re rongwa mo ba phutheging hela ba phuthegi ba ileng gore ba dutsi hela mara ga re lape nako le nako ha re bona gore mophuthegi o ka re o iketlile sele ya modimo e o tshwanetse gore o mo gakolole gore a tsamaye mo go yone jaanong ga bo go tla nako ya gore jaanong e be ka re o nna bokoa a gotlhola mara bokoa bo gagwe ke ne ke sa lape ke gone ka moo jaanong ileng gantsi santse ke ntse ke ne ke sa lape ke ne ke ntse ke bua le mosadi mogolo ka lapeng ke mmolelang tsa re nya ke hela ha o ntse o tla le ene o bua le ene sentle go gongwe gone o re tla utlwana jaanong ka gore lošo ke lošo ga se rona re lo laolang lo tswela ko modimong e be nna gore re be re kgaogana go ntse jalo re ise re mo amogele mo kerekeng ya Anglicane ke re ka mago kwa Phuthego ke a leboga ga go leboga mme Mantsimane mo kemeding ya kereke o tšhetše la li baba bo la li baba to nehile robata baba bulela la tede ya go leboga tšhetše bagolo ba me tle le go senya nako me papaiso right ke ma skude me baiso ke re ke hentle ya motho tanki marone ke ele maele e mo go kgaitse dake tanki ha ke biletsa kwano go pele ntse re tataisa ntse re tantabela jalo la le founu ga go la tlhile o ska ba etsa la le 100 o bona ha lo tsiana bo kgetho ha o tswa mara a tsipasela ga go ke wa go ga go rare a go nae ngwe gapare tsa mme ke bina na konye ke biletse kwano bana ba le gae batla gore ba le la meletsa le dikgare le dithuso bana ba le gae house koko tšhetše Jehova modimo Jehova modimo wa Israel unifanadise Maria
dumedisa maineng a mararo ba kang ka mehla. Amen. Before I go any further, ke kopa ke karata go ikitsisi. Nna ke nna le Ntletse, ha ke le mo ke mo gae. Mama mo o ne a nyetse my mom's cousin. So khomotso ya rona ya ntlha e tswa go Mogomotsi Masaseng's family. Before nka boela ko morago ke nela ba bangwe, ke ka rata gore to you the family, you have our deepest sympathy and unwavering support, wishing you peace, comfort, courage and lots of love at this time of sorrow. Our hearts goes out to you at this difficult time. Ke a leboga. Amen. Ke tšwa modimo o bua mo ke monna o Siske ya robetseng ke tshegofatso ke tlile go bala dithuso tse ke di neetsweng ga ke na maatla bagolo mara ke teng e ke thuso e tswang lapeng la ra Kgongwana robala ka Kagišo ausi K a ke matshediso go tswa go ga bara e jang le Mothiba Kgomo 7,340 siame bagolo siame di melaetsa le dikgare le ha gote 7,000 jore siame bagolo ke a ke thuso ke di sa itse gore a nkgone o no batla go bua se mongwe ya go leboga thuso engwe ke tla ka hao ke ne ke ratile jana ke tirele boikuelo ga letsa stogolo mo go ntela ka dipeiti le kana tse pedi tse tharonyana ga re di tla ralokwa jana se ka ra gala ka mabogo yalo di plate hao ha re ro pela sehela ka se tswana sa barolo wa bale sa ba ngwato engwe ke thuso go tswa go Resinthulepile engwe ke thuso go tswa go Mme Phuthani Bahupang ke hupetsi ai siame mamantsi gore gona le sengwe ke a leboga bagolo kana ntse o tla go latlhela la tafuleng hale gore ga ke tse hetela bore ba o lokana a ne ntse o naeletsana mo nakong e ke rata ga ke itse gore go loga ba ramolomonyana nkgone ba raino ma ke a o bute kgaitsedi yaka ke tla be ke biletsa kwano pele galetsang tsa la tlo ga ka o sile gape re tsa tlotlo e ntle le bagolo ba me ba sa kgona go ka ema le ba le lapa ke biletsa kwano pele gape ke re galetsang ka kwana sepogolo re tse tlotlo e a re direle botshelo jwa moswi ko motseng wa rona wa church o galetsang o tla mpakanya gore ke o tla tlang go re tlatla e re oh bless me now my savior chichi re tse tlotlo re moena ya bohelo sekotele tshone ke se tshwere bagolo se ka tlotlo ya bohelo ke re ba lelapa ba losika ba ba kgona go ema ba losika dula ngatse a re mone tlotlo ya gagwe ya bohelo ha re mmalela botshelo jwa gagwe Molaudi e jang botshelo jwa moswi Molaudi e jang re Molaudi e jang botshelo jwa moswi
ba re se bile go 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 se sa ba ga bo ba se he ka ba go se a ke re mo go ba mo se ba tshitsi Reja. Okay, mo ya, na le tia DCE ne. Ka ngwaga ya 2003 go fitla ka 2018 o tsene mo nyalong e boitshepo le Re Benjamin Molomonyane ka ngwaga wa 2016 go fitla ka ha ke go etsena yo na ke go etsena ka gore le gantsa tsamaile o tla ba sentse a le mo nyalong ya boitshepo go ntse jalo bagolo ba ne ba se go faditswe ka bana ba le batlhano basimane ba le bararo basetsana ba le babedi o tlogela bana le molekane le batsadi le bomonnawe ke a leboga motsamaisa tiro Sebaka Dumela ke ata maya Isya Lefatilena Yesu Wampita Ke a leboga Phuthego ke a leboga bagolo ha manako yelo bona tse ke re ya tsama ke tsamaisa nako ya ga moruti wa rona ditiro tsa rona di re pata di re farafela ha o bona ema tshishina re ira announcement yala me go etse ke le ka tsima rona tshishina ke trosta Phuthego ya go leboga tshishina mona kunye bagolo ke re ka re lenaneo la me bona ke tshwere di program tse pedi yana tsena di tshwanle tsame ke batla gore ha re tsena ko motseng wa rona wa ga Makhapela ko motseng wa rona wa Tidimalo ke ne fa terehela ke be ke na bana go serolola sefikantswe ba go balang le ba go serolang ke be ke ha fada a heletse be ke biletsa kwano mo Leboge ke be ke re kgosi yano 100 bela mo karolong ya rona ya mo lenano la rona re sheba kwano ga ke batle go esenya hao ga ke batle go esenya o ka tla ka o tla be ke mmitsa kwano ke re molatudi e leng rela ke e jang me ke ne ke re a ke
before ke re bolatodi e re ha ke hetolo gape ke e buse kong ka re ke busa reverse ke betse kwano pele before ke biletsa molatodi ke re mooki wa leboko e leng ka ha ba kwala sentle ka amogelang e jang amogelang o ka tla ka ga tira ke pokoro ka go tla ka re amogelang e jang Dumela Putego. Yo emang yo ke dena nyane amogelang al Frederick Jang ko Morokweng. Ke tala ka leboko, ke utlwile botlhoko thata. Ye tlang khaka. 12 months I see. 27 December today 3rd December. Ya no ba gaetso motho ha yo teng ka tuludi ya magaga le gere pala di kgwa maila go le ke go ya ka losi nkwe e mo gare ga ke ile marokolo e ka batho ke mangala se batho le bathano ke jang ke le kgwe ke motsa tlhobolo ke malete samaya lo ntube mo gare ga ke ile marokolo tsa di pitsi di hale lo mpatleng ke manyalo ka e bola enga e se morale khoya nna ha tsa kokomala a ba e korola ba etsa ka yona e jang e re tlhomola ntlotlolodi ka le le ntitse godimo mathaka a tshega kana ba ga tsaka na ga ka baka la gore ke ukule botlhoko e bile ke a tshwa ha ke na pela elo Pelaelo, Akina Pelaelo, Akina Chichi, Akina. How one answer ke ba ka toga ka ba babedi tshetsho ne kana la ke a go bona moruti o mo tseleng a rona mbe jojo e le leshome hela ha tsena ha ke na kwa moruti ntle le go senyana ka ne temana eo ka ke bile se kono pele mola turi re laki e jang ka yona la eo ke go emisa yone eo re jang laki se khwa se mongwe ka se utlwala sentle se le ko rama sa utlwana a ke di dumedise phuthego yotlhe e tletseng ha go tsamaisa tiro seruti a losika le ditsala ke lo rehela ke re modimo o lo ratile o sentsana le lona motsamaisa tiro na re o a lo khata ka gore fa tere ka ro gauhi
mme go na le sehela ke a se rata ke hela gore ke itse go se opela mme ke mo kopile ka boikobo gore ba ba se itseng ba se nkopele ba nkopelele sehela se le ha ba ka opela temana tse pedi tse tharo sa shone e re motseng o ke o tlhologeletsweng ke go lebogile motlhabeletsi wa pina ke lo lebogile baopedi ga ke a lebogela ba neng ba dutse ka gongwe mangwe le a nagana mme basadinyana bone ke lo lebogile ka gore ke itseng wa gadile ke bona ka monkana ka ntšhe ba sentle ga morago ya eswaro wena o siamele ga o dutse ga ke itse a nka bala setswana se sentle mme nka leka moswi ke neilwe Jacqueline e jang ke ngwana wa ga ke ugile White e jang tota go neilwe nna go teke bala ke re bagaetsho nna ke kopa go bankanya selo ka gore ke nna mmadi moswi ke neilwe Jacqueline Molomonyane ke ngwana wa ga ke ugile White e jang maokaneng le maokaneng Dora e jang ke ugile e le ngwana wa ga Matlagabo le ke ikanyamang e jang Matlagabo e le ngwana wa ga Dinkwe e le morwa e jang morwa Lekgoe ke Babula maokaneng e le ngwana wa ga Leiri le Tidimalo Mothibakgomo Leiri e le ngwana wa ga Modise le Sebonye ke ba Kgopa ba bina Tshipi ke batla go esenya gotlhe ke go leboga Raija mo nakong ye before ke rala ke ga dimokwa go ya go kra duma pastor kala a ke tse tšhono gongwe ke tse ke go phomola nakonyana ke tse nakwe ke nele bagogi tšhetše ka lo leboga bagolo tsa thilo e ke nela ko baruting
khutsafalong ya rona re ikanya mo loratong lwa gago ka ga ke ne le Jacqueline e jang ka ntlha ya rona re itse fa loso re itse gore loso ga nkitla re kgaoganya le lorato la go modimo lo le mo go Kreste morena wa rona se ke tumelo ya rona morena o etsa tumelo ya rona rara morao Jesu Kreste o ne a lela mo phuphung ya ga Lazaro re dumela gore o na le seabe mo khutsafalong ya rona mme o tla re naya thata mo tatlhegelong ya rona se ke tumelo ya rona morena o etsa tumelo ya rona rara Jesu o ne a shwa gore re tla re itshwarelwa re itshwarelwe re ikanya mo boitshwarelong jwa gago ka gae ke neilwe Jacqueline e jang le ka ntlha ya rona se ke tumelo ya rona rara o neetse morao yo esi gore botlhe ba ba nang le tumelo mo go ene ba seka ba shwa mme ba nne le botshelo jo bo nnetseng ruri se ke tumelo ya kereke ke nna tsogo le bophelo yo o dumelang mo go nna o tla phela le fa a ka swa mongwe le mongwe yo o phelang a dumela mo go nna ga nkitla a shwa ka motlhophe a o dumela jalo mme nna ke itse gore mogolodi wa me wa phela ke ene yo nnelang ruri o tla siama mo godimo ga lerole ona ke tla o bona e le mothusi wa me matlho a me a tla o bona e seng mo sele ke seo pele ya me e se thologeletsweng mo go ona mme seo ke se mme o se ke botlhanka wa gago gonne ga gona bophedi ope o siamisitsweng fa pele ga gago gonne ke tlhomamiseditse gore le fa e ka nna loso gongwe bophelo gongwe baegele gongwe balaodi gongwe dilo tse di leng teng gongwe tse di tlatlang gongwe dithata gongwe bogodimo gongwe boteng le fa e ka nna sebopiwa sepe se sele ga di kgone go ka kgaoganya le lerato la modimo lo lo mo Kreste Jesu Se fela sena ka procession se fela 26 28 Jesomulu Dio Jesomulu Dio
Malebora ke bo itba yo bogolo thata mo mošwa letsatsi le re tla go kopana go gara kolomunyana le inno e jang motsiba kgongo mme tiro ya rona e tshimola mo tsebe 42 go bulwa tsa rona tsa church tsa merapelo tsa 1989 mo leine la modimo rara morwa le moyo o boitshepo amen re kopane mmogo jaaka lelapa la modimo fa pele ga rara wa rona go mo neela pako le tebogo go utlwa le go amogela lefoko la gago le le boitshepo le go le re fa pele ga gagwe ditlhokego tsa lefatshe le go kopa boitshwarelo jwa maleo a rona le go batla tshwaro ya gagwe gore ka ntlha ya ga morwao jesu kreste re tle re inele mo tirong ya gagwe Morena bula dipalama tsa rona kgaola go rara le go morwa le go moya o boitshepo jaaka e le mo tshimologong le jaana le tla nna ka metlha amen a re ikgopoleng le go ikwatlhela dibi tsa rona Unayela buroko Motati yotlhe ka wa rona wa legodimo ka boikwatlhara ipolela gore re lofetse ka molato wa rona ka kgopole ka tiro le bontshe re tlogetse re sa di dira ka ntlha ya morwao keresete monna wa rona re lebalele tsotlhe tse di fetileng mme naya gore re direle ka botshelo jo bošwa o isa kganaga modimo mothati yotlhe o re utlwele botlhoko o re itshwarele dibe tsa rona le gore tshegetsa mo botshelong jo bo netseng ruri ka jesu kriste morena wa tšona a re rapele modimo rara wa rona morwao jesu kriste o šula ba rula ka poloko ya rona rapela gore ene rapela re neele mo go wena moya motlhanka wa gago ke neilo jokalimo rapela gore ene le badumedi botlhe ba ba tsamaileng ba tle ba senolwe jaaka bana ba gago motlhang kreste a tla tlang gape yo go ene le wena le mo boitshepo go nne tlotlo le kgalalelo jaanong le ka metlha amen kana ga tshera utlwa dipuiso ba
Peselema ya rona gompieno ke peselema 23. Peselema 23. Morena ke modisa wa me ga nkitla ke tlhoka sepe o mphodisa mafulong a matalana o nkgogela mo metsing a tapoloso o lapolosa moya wa me o ntsamaisa mo ditseleng tse tshiamo ka ntlha ya leina la gagwe le fa ke tsamaya mo mogorogorong wa moriti wa loso ga nkitla ke beiwa bosula bope gonne o na le nna tsamaya gago le seikokotlelo sa gago di a nkgomotsa o baakanya bojalo fa pele ga me go lebagana le baba ba me o tlosa tlhogo ya me ka leokwane senolo sa me se tletse se a tshologa ruri molemo le boitshwaro di tla ntshala morago ka malatsi otlhe a bophelo jwa me ke tla nna mo ntlong ya morena go ya bosa khutli morena monetapologo e nnetseng ruri We say will be. Palo ya rona re tla e bona mo go Baroma ko wa borobedi re simolola go bala ka temana ya 31 go tsena ka temana ya 39 mme yona e buisega jaana mokgosi wa phenyo modimo o ntleng ya rona jaanong re tla reng ka ga dilo tseo fa modimo o le ntleng ya rona ke mang yo tla emelanang le rona yo e bileng a sa rekegele moya wa ona mme o moneetse mo losung ka ntlha ya rona rotlhe o tla tlhoka jang gore a bela dilo tsotlhe naye ke mang yo tla bayang baatlhodi ba modimo molato modimo kone o siamisang ke mang yo tla tlholang molato Kriste Jesu o ne a sule bogolo ke o bileng o tsositswe yo ka fa letsogo le le jang la modimo yo e bileng a re emelang ke mang yo tla re kgaoganyang le lorato lwa ga Kriste a ke tlalelo gongwe pitlagangwe gongwe poitshego gongwe tlala gongwe bosaikatlege gongwe kotsi gongwe tšhaka jaaka go kwadilwe gate re bolawa letsatsi lotlhe ka ntlha ya gagwe re kaiwa jaaka dinku tsa tlhabo fela mme mo dilong tsotlhe tse re di fenyang bogologolo ke ena yo re ratileng gonne ke tlhomamisitswe gore le fa e ka nna loso gongwe bophelo gongwe baengele gongwe balaodi gongwe dilo tse e leng teng gongwe tse di tla tlang gongwe dithata gongwe bogodimo gongwe boteng le fa e ka nna sebopiwa se sele ga di kgone go ka re kgaoganya le lorato lwa modimo lo lo mo go Kriste Jesu morena wa rona morena monetapologo e nnetseng ruri 196 fela 196 fetsa kwano moya wa me Jiso ke yo wa go bitsa wa go botsa Busamo
a re tle re utlweng palo ya bobedi a re neng gape puiso ya rona re tla e bona mo bukeng ya ga Johane kgaolo ke ya 14 temana ya ntlha go fihla ka 14 Johane kgaolo wa bo 14 temana ya ntlha go fihla ka 14 dipotso tsa barutwa dikgothatso ka ga tumelo a dipelo tsa lona di se huduege dumela mo modimong le nna dumela mo go nna mo ntlong ya ga rre go na le mago a le mantsi go seng jalo nka be ke lo boleletse gonne ke a go lo baakanyetsa manno mme tla re ke sena go ya go lo baakanyetsa manno ke boe ke lo itsele gore kwa ke leng teng le lona lo nne teng mme kwa ke yang teng lo a go itse le tsela lo a itse Thomas ya moraya a re morena ga ke itse ko yang teng mme tsela ke tla itse jang Jesu a mo araba a re ke nna tsela le boammaaruri le bophelo ga go ope o tla fitlhang kwa go rara fa e se ka nna fa lo ka bolonkitse lo ka boloitse le ene rre mme go tloga jaanong lo a mo itse ebile lo mmonye Filipo a moraya a re morena re šupetse rara fa go tla bo gore lekane Jesu a moraya a re ga ke bolo go nna le lona mme ga lo ise lo nkitse Filipo yo mponyeng o bonye rara o bua jang fa o re re šupetse rara a ga o dumele gore nna ke mo go rara le rara o mo go nna mafako wa ke a buang le lona ga ke a bui ka bogame mme rara yo nna mo go nna ke ene o dira ditiro tsa gagwe ntumeleng gore ke mo go rara le rara o mo go nna mme fa go sa nne jalo ntumeleng ka ntlha tsone ditiro a maruri ke lo raya kere yo o dumela mo go nna le ene o tla dira ditiro tse ke di dirang ebile o tla dira tse dikgolo bogolo tse gonne ke a go go rara mme le fa e ka nna eng se re se kopa mo leineng la me ke tla se dira gore rara a galelediwe mo go morwa fa lo kopa sengwe mo leineng la me ke tla se dira utlwang lefoko la morena Amosade ukale bala wana wa bopelo sawe ewo kamo akamena yesenya kevole bala rato
mo leineng la Modimo Rara, Morwa le Moya o Boitshepo. Amen. Re kana hasi bagolo ba sa itseng gore why re tshimola nako e ke ka ntlha ya ditshwarego se motho e iphitlha le mo go tsone. Moshong ke tshimolotse ko gare masaseng ke tswa go heletsa ko ganyesa ke ntse ke taboga mo tshirelong tsa matlapa mme ke kopile ba ramolomonyana gore tshimole ka 8 o'clock gore ke kgone go ka tshwara nako mme ke kopa gore le tlo le ntshwarele bagolo ga ke motho ke ratang go letelwa ke batho kgosi kopa re inele mabogometsing mme ke tla le ka go gape-gabetsa ka ntlha gore ga re a tshwanela go tswa thari kwa mabitleng ke rata mo mošong o ra lebelela buka e kwadilweng ke moapostole Paulase a kwalla phuthego ya Baroma phuthego e o kileng a ruta mo go yone a ruta batho ka botshelo jo bo Modimo gole kwa lehatsheng la Baroma go na le mekgetho ya batho ba harologaneng ka ditlhaloganyo le ka maikutlo mme se tshwenya Paulo moitshepi jaaka a theologian at the same time as a lawyer ana tshwenya ke gore batho ba itse seo ba tshwanetseng go se dira e tshwanetse ya nna nya ya tshwanetse e nne nya mme Paulo o ruta batho phuthego ya Bakorinta a ba bolla ka ga Jesu le dikgwetlho tsewa Jesu a kopanang le natso mme o leka go kgothatsa bakreste kwa lehatsheng la Baroma mme o barare mo matshwenyegong a lo iphitlhelang lo le mo gone mo dikgwetlhong tsewa lo iphitlhelang lo le tshwaragane le tsone a re mo dilong tse tsotlhe tse lo iphitlhelang lo botsa dipotso tse di senang dikarabo o botsa phuthego ya Baroma potso e bonolo ke mang yo ka re kgaoganyang le lorato la ga Kriste ke rata mo mošong wa letsatsi le ra tsepimisa maikutlo a rona le megopolo ya rona mo go kgaoganeng ka motho le lorato le le tsenetseng la ga Kriste go re le bana ke a itse bile ke a tlhaloganya gore kgaoganyo ga e monate mo botshelong jwa lona bogolo go latlhegelwa ke molekane ke mmamaki mo botshelong jwa rona mme se Paulo a se botsa mo mošong o a botsa phuthego ya Baroma a re keng se se ka re kgaoganang le lorato la ga Kriste Paulo o tswela ka go bua mahoko a reng le ga e ka nna pitlagano ya botshelo le ga e ka nna tlala le ka ga e ka nna tšhotlego le ka ga e ka nna go sa ikategang dilo tsa tsotlhe se ga di kake da di kgaogana le lorato la ga Kriste ba ramolomonyane mo nakong ya kutlwelo botlhoko
ya loso le le tsene mo lapeng lo sa lo solohela a loso le ska lo kgaogana le Modimo a loso le ska la dia gore lo simolole lo botse Modimo dipotso lo tla le bua jaaka ba Kriste re go lokile go siame thato ya Modimo a idiragetse ke rata mo mošong wa letsatsi le ra lebelela go kgaogana bana ba Iseraele ba le moleto ba kile ba kgaogana le Modimo ba itirela tse leng tsa bone ba obamela Modimo wa disetwa ba obamela Modimo wa digauta mme ka Modimo ono ikgethatse morago wa Iseraele ga wa ka wa letlelela gore ba tsamaye bolele bo le kae ba ntse ba mo ikgatholositse Modimo se a se dirang ka bana ba Iseraele o dira gore go tle go nna le ntwa gareng ga bana ba Iseraele le bana ba Filistini kgotsa gareng ga bana ba Iseraele le bana ba Egepetwa ke gone a motlhanka wa Modimo a re ka opela jang dipina tsa rona le diharepa tsa rona re le mo lehatsheng la sie kana le rona wa bohutsaneng wa kutlwana botlhokong re ka itumela jang ha re latlhegetse mare today ke rata gore ke ha re tsepesitse ha re dutse ha re ikaegile ka Kriste loso ga le na pheng bophelong jwa rona go rebola monyana tsela ya gago e tla nna bokete ga e sale na bokete ga mme a sena go hulara wa ipotsa dipotso gore ke ya go tshimola ga kae ba jata gore a kere mo tseleng e thata wa go e tsamayang ga gona le ga e le sepe seo se tla go palelang o tla o ikanye Modimo o tla o tshepele mo go ene ke ene tsela le boammaaruri ga banna ba botsa Jesu ba mo raya ba re Morena re supetse rara go tlabe gore le kae a re ke kgale ke nna lelo ke bua lelo ke tsamaya lelo a ga se lo itse le ene rara yo nthomileng ke a go raya gompije o ikanye rara mothati yotlhe mo selelong mo bohutsaneng ke ene hela yo tla go gomotsang ga e le rona batho ba lehatshe re ka go gomotsa no ba tla re thena ka moso e be re re ga e le mona yo wa lapisa gobane re batho ba ba tlhalogang re tla tswa re go tlhalogetse go bana ba gago tiang mothapelong dulang lo rapela Modimo mmitseng a santse a tla bonwa gore a tla lo gauhele o seka wa ipotsa dipotso gore why ga o ka botsa dipotso tsewa ga nkitla o na le karabo ga na o kile a botsa potso ga na a batla ngwana a re why God le nna ke sa tshwele basadi ba ba mara ka kgatliwa ke taba o na dula a rape Modimo a phela a re ga o ka nna jang ga gona la le sepe sa se ka nkgaoganyang le lorato la ga Kriste ya re ga Modimo a mo segohatsa ya re ga sena go bona ngwana a mo tsaya a mo isa kwa tempeleng a re yo ke mo kopile wa Modimong ke mmosetsa
kwa modimo le wena gompiše o dula o rapela o ska wa tsikinyega ka metlha le metlha o nne mo thapelong baramolomo ja lo tshegetseng ngwana yo a tla utlwe tshegetso ya lolapa lo ska lo mo katoga mo nakong ya bohutsana go na le sehela se se kileng sa operwa ke Mariama Jesu ha lebeletse ngwana wa gagwe kwa mokgorong a ba bua mahokwa a galo re sepe ka bohutsana jo lona ba lo feta a galo le sepe ka bohutsana jo bo kana gompijeno re le kereke re tla golo re re mo bohutsaneng jo lebelelang go modimo mothati otlhe ke ene hela yo ke go monela mo nakong ya loso ke ene hela yo ikanyagang o mo ikanye mo nakong ya kalelo o tla go imolola ka Jesu Kriste morena wa rona amen. Morena a nne le lona a re rapeleng morena re utlwele botlhoko Kreste re utlwele botlhoko morena re utlwele botlhoko rara wa rona puso ya gago go rata ga gago mo lefatsheng jaaka ko godimo le ge modimo go tshwana ka tlase o le Jerusalema wa rona jaaka le tshwa ba ba tloga o re boloke mo nakong ya tshelo mme re gole mo buseng mo ne puso le tsaka tsa gago jaanong le ka metlha a re neele mokolengwa wa rona ke neilwe o mautlwele botlhoko wa modimo o dire le morekelodi wa rona rara wa legodimo ka kgata ya gago e kgolo o re neetse botshelo mme mo loratong lwa gago o re neile botshelo jo bontšha mo go Kriste Jesu re neela ke neile mo pabelelong ya gago ya kutlwelo botlhoko mo tumelong ya ga Jesu Kriste morena wa rona yo neng a šwa mme a rula gape gore boloka mme jaanong a tshela a busa le wena le moya o boitshepo mo kgalong ka metlha le metlha amen modimo mothati yotlhe rara wa mautlwele botlhoko otlhe le monei wa kgomotso yotlhe nametsa ka tshwaro re a go rapela ba re lelelang baswi gore e re ba latlhela matshwenyego a bone otlhe mo go wena ba tle ba itse kgomotso ya lorato la gago
ka Jesu Kriste morena wa rona. Amen. Re ne morena botlhale le tshwaro go dirisa sentle nako e santseng re saletse mo lefatsheng le go gele mo tshokologong ya dibe tsa rona le mo malengo a rona re a dirileng le molemo e re sa e dirang re thatafatsa gore re latele mo dikgatong tsa morao mo tseleng e siameng e isang kwa botlalong jwa botshelo jo bo nnetseng ruri ka Jesu Kriste morena wa rona. Amen. A modimo mo loratong la one le lo senang tekanyo le kutlwelo botlhoko o lere kereke yotlhe ya batshedi le bašwi mo go morena Jesu go ya boitumelong jwa go rula le tirafatso ya bogosi jwa gago jo bo nnetseng ruri. Amen. Amen. Kopa re dire phatlha bagolo ka go bane re tlile go tsa mme ba ba kgethilweng mo lapeng ba atamele re tla go tsa mme re mo iseng ko ntlong ya gagwe ya bofelo e setse ngwanaka bagolo a re emeng pele moruti a ise a etse tiro wa gagwe tswentswe. Thank you. ba bangwe ba ntshokodisa a rupisa go lwa o titise go motladipula ke a rupisa ano ba ntsha setoko mo ntlong a senko ke a rupisa ba yalo ntse ba kgalema kere ho a dieneng pele yano re ntse setoko ba borre ba ka etsa borara ntlontle borra hey go go tsana isang borra ba tla thusa go ba borara all right bagolo a ke motho a ke ntshemo go motega ka mmuno go ba re mane ntlo tla bohelo e mo tshwanetseng ga ona motho o pyo ka motega ntlo go ka mmuno a re mone ntlo ke ba re tswe re sisibaleng go ikhala tsena mo koloing ka gore ka moso le ka moso bongwe o tla batla gore bana ba gago mo tla balaya gore mo phitlong ya me ba go ne le tshisibalo ha ke tswa ka nna yana batho ba bangwe ba sa ikola ile bana ja a ba rona a ra sa le go tlotsa batho ba ba yana a re tseng hela so se ba golo re tlhompeng mama ha o tswa mo ntlong a tswe ka tidimalo a ye ko ntlong ya go ya tidimalo
ke nna tsela le boammaaruri yo dumela mo go nna o tla phela a o dumela jang nna ke a itse gore morekolodi wa me wa phela o tla ema mo godimo ga lerole o tla bona gongwe dilo tse e leng teng gongwe tse di tla nnang gongwe dithata gongwe bogodingwe gongwe boteng le fa e ka nna sebopiwa se sele ga di kgone go ka nkgaoganya le lorato lwa modimo le mo go Jesu Kriste morena wa rona yo galefetseng dibe tsa rona ka tshiamo morena modimo mothati yo boitshepo yo sa shweng mmoloki yo boitshepo yo mautlwele botlhoko a magolo o re golole mo ditlhabing tse di galakang tsa loso lo lo sa phutheng o itse dikwena tsa dipelo tsa rona ka pelotlhomogi ya gago re itshwarele dibe tsa rona mme ka nako ya rona ya bofelo o se re leseletse ra wa mo go wena morena o kutlwele botlhoko le boitshwarelo o pelotelele o bopelontle jo bogolo morena o utlwela ba mmoifang botlhoko jaaka rrabana a utlwela bana ba gagwe botlhoko gonne ene o itse popego ya rona o gopola fa re le lerole motho ena malatsi a gagwe a tshwana le bojang o thunya jaaka sethunya sa naga fa phefo e se fokile ga seyo mme felo ga sone ga go tlhole go itse mme boletlhomogi jwa gago morena mo mo go bone ba mmoifang go tswa bo senang tshimologo go ya bo sa khutleng ditshiamo ya gagwe mo baneng ba bana amen kopa sehela ha borara bo santse bo tlosa metšhini ya bone tletseng tshwaro le mo tshireletsong ya morena re
baya kgaitsedi ya rona mama wa rona ke neilwe molomonyane mme re neela mmele wa gagwe mmu molora o moloreng lorole mo loroleng mo tsholefelong e tlhomameng le e sa belaeleng ya go rulela botshelo jo bo neetseng ruri ka morena wa rona jesu kreste yo šuleng a fitlhwa ba rulela gape kgallo ene ya gagwe ka metlha le ka metlha amen Alleluia, alleluia. Ke fa ke utlwa lentswe le tswa ko legodimong le re kwala o re go sego baswi ba ba swelang mo moreneng go tloga jaanong moya wa re ba tla bona boikhutso morago ga matsapa a bone ka gone ditiro tsa bone di ba setse morago o tla nkitsise tsela ya bophelo go kgora boitumelo go tla go fa pele ga sefatlhego sa gago le go ja monate fa letsogo le le jang la gago ka bosakutleng mme mo go yo nonofileng go re disa gore re sewe le gore ntsha re sena molato fa pele ga kgalalelo ya gago ka boitumelo jo bogolo mo modimong yo botlhale o esi mmoloki wa rona a gonne kgalalelo le bogolo le borena le thata jaanong le ka metlha amen a baegi le ba go gogele ko paradiseeng a ba swela tumelo ba tle ba go kgatlhantse mme ba go tseele ko motseng o boitshepo jerusalema o mošwa o nnetseng ruri a baopedi ba bagenkgedi ba go amogelele kwa lasaro e sa tlholeng e le mohumanegi gone a ko nne le tapologo e nnetseng ruri naya tapologo kreste go batlhanka ba gago le baitshepi ba gago kwa go sena mohutsana le tlhokofatso le masisa pelo le fa e le botshelo jo bo sa kutlwing wena yo o esi yo o sa sweng mompile modiri wa motho mme re ba re swang re dule mo mmung mme re tla boela mo mmung jaaka o laotse mogang mo re bopa wa re o lorole mme o tla boela mo loroleng re boela rotlhe tlase loroleng mme re lela fa phapung re opela re re alleluia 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 morena ke gone le sa motlhanka wa go go ya ka kagiso le fokola gago le diragetse ka matlhame ke bone ni puluko e bakantse mo go sirulla before ka ile tsa ntwa ga mama ke go sirulla tlapa ke hetse le re tsa mora go tla mo twa ba siruludi aba ipankanye wena nkosi uyazi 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 ubizama uyazi ubizama uyazi
wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Morena o rudile alleluia. a re rapeleng modimo mothati otlhe re a roba batshela le ba ba šuleng ra go obamela ra go baka re go naya ditebogo a re beleditse mo kopanong ya baitshepi re gopola fa pele ga gago motlhanka wa gago Cornelius o jaaka rona le kolobeditswe mo losong le go rula ga morwao re tlise rotlhe ka loso mo botshelong ka nonofo ya ga Jesu Kriste morena wa rona o tshelang a busa le wena le mo boitshepo modimo o le mongwe hela jalo le ka metlha amen. Thuso ya rona e mo leineng la morena Yo dirile legodimo le lefatshe, morena nne le lona mme a nne le wena. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and modimo yo nnetseng ruri o tshola mewa yotlhe mo botshelong go romeletsa godimo ga kereke mo paradaising le mo lefatsheng marang a phatshimang a lesedi la gago le kgomotso ya legodimo. Re thuse go latela sekao sa bao ba neng ba go rata le go go direla mono lefatsheng mme jaanong ba le mo boikhutsong, mme o re tlise mmogo le bone mo botlalong jwa boitumelo jo bo sa khutleng ka Jesu Kriste morena wa rona. Amen. modimo mothati yotlhe ka morago yo esi Jesu Kriste o fentse loso mme wa re bulela kgoro ya botshelo jo bo nnetseng ruri jaaka o tsenya dikeletso tse di molemo mo ditlhaloganyong tsa rona jalo a ka thuso ya gago ya ka gale re nke re dirise ka tshwanelo ka Jesu Kriste morena wa rona yo o tshelang a busang mmogo le wena le mowa o boitshepo modimo le mongwe fela jaanong le ka metlha. Amen. Mosirolodi tsheamišo tshegofatso tsheamišo tshegofatso a re bongwe tsheamišo tshegofatso Madi Lucky. Okay. Se ke se fikantswe sa ga ke neilwe Jacqueline Ijang. In loving memory of my wife and our mother. She was born ka di 6 tsa June 1976. O tlhokofetse ka di 28 tsa kgwedi ya bo 11 2022. And then she buried on the 3 December 2022. It broke our hearts to lose you,
But you did not go alone. A part of us went with you the day God called you home. Verse 24. Rest in peace. Thank you. e re ka re dumela gore ke neilwe re ikhutse mo Kriste le mo boitumelo jo kopana ba itshepe ra go kopa ra wa le godimo se go hatsa sefika jo se thomile gona se gopotso sa gagwe mo leine la modimo rara morwa le moyo boitshepo re neela sefikantšo se gona se gopotso sa ga ke neilwe e jang amen amen uphinde futhi kuseli moya ra go baka rara wa le godimo ka go sesepe se se ka re kgaoganyang le lorato lwa gago lo lo mo go Keresete Jesu morena wa rona yone ngaswa a ba rula gape gore e re tsogile kgotsa re robetse re tshelelene re tshole mo loratong lwa mogo le mo tsolofelong e tlhomameng ya go rula ga baswi ka Jesu Kriste morena wa rona amen modimo yo nnetseng ruri le rara yo lorato la gago lo leng thata go gaisa loso o itumelela fa baswi le batshedi ba le mo pabalesegong ya gago jaaka re gakologelo ka tebogo ba ba tsamayeleng pele ga rona mo tseleng ya ga Keresete re rapela gore re fitlhele re tshwanela go abelana mmogo le bona ga botshelo jo bogosi jwa gago ka Jesu Kriste morena wa rona amen amen moneetapologo e nnetseng ruri morena ke a leboga Father le baru bagolo re a ka le borara Phutego se ro pela hao a ke da tsikere ke re gata ile mo hela morena wo baetele bana botlhe ba di sedile ba thabele ka bofara ba le fatshe ka bofara
le boge kere ala hetsa tshwantsha temana a sele bitse sa go fana kgosi gore kgosi a se ka re